quieres, amor? Que le presten el casco y... Ya. Yes, Grace. ¿De que no es? No, Ya están adentro, ya no te preocupes. Ya traen casco, ya traen todo. Y de atrás, ahí atrás. Tenga mucho cuidado, está muy mala la pista, no se puede correr. Después de la milla 45 tengan cuidado. En la subida hay unas cruces y hay coladeros. Hay dos cruces. ¿Para qué? ¿Para qué lo ocupan? Sí, ¿qué ocupan?